AutoCAD programında en önemli özelliklerden bir tanesi katmanlarla, layer'larla çalışmaktır. Farklı çizgi tipleri, farklı çizgi kalınlıkları ile çalışmak isterseniz kendinize özel katmanlar oluşturmanız gerekir. AutoCAD'in yukarıda kendisine ait katmanının ismi sıfırdır. Sıfır katmanı normal beyaz renkte düz çizgiden oluşan bir katmandır. Yeni layer'lar oluşturmak için Layer Properties düğmesine basabileceğiniz gibi ilk iki harfini yazarak da Enter tuşuna basarak da komuta ulaşabilirsiniz. Komuta girelim. Yeni bir layer oluşturmak için New Layer düğmesine basabiliriz veya layer'ımızın üzerine tıklayırken klavyeden Enter tuşuna basarak da yeni bir layer oluşturabiliriz. Yeni layer'ımızın ismi daire olsun. Enter tuşuna basıyorum. Tekrar Enter ile yeni bir layer daha açıyorum. Diğer layer'ımın ismi dikdörtgen olsun. Bir sonraki layer'ımın ismi yay. Bir diğeri çizgi. Ve bir diğeri de şunu değiştirelim. Bir diğeri de çokgen olsun. Normalde yaptığınız layer'ların renklerini değiştirirseniz ekranda da ayırt edebilme fırsatı bulursunuz. Arka fon plan rengimizin siyah olduğu düşünülürse açık renkler kullanmak rahat çalışmaya olanak sağlar. Çizgimizin rengini istediğiniz şekilde bir renk seçebilirsiniz. Yine aynı şekilde daire layer'ımızın rengini de ayarlayalım. Bütün renklerimi açık renklerden kolay olacak şekilde aşağıdaki sıralamadan seçiyorum. Siz kendiniz farklı renklerde kullanabilirsiniz. Yukarıdaki başlıklara dikkat ederseniz bir diğer özellik ise Line Type bölümü, çizgi tipleri. Çizgi tipleri bizim için çizgileri farklı şekillerde oluşturmamıza olanak sağlayacak. Örneğin çizgi layer'ının continuous yani sürekli çizgi değil de farklı bir çizgi tipinde olmasını isteyelim. Bunun için continuous yazısının üzerine bir kere tıklatıyoruz ve dikkat ettiyseniz farklı hiçbir çizgi tipi olmadığını görüyorsunuz. Çizgi tipleri dosyanın boyutunu büyüttüğü için sizin kendinizin sonradan buraya ekleme yapması gerekiyor. O yüzden aşağıdaki load düğmesine basıyoruz ve bütün çizgi tiplerine ulaşıyoruz. Oluşmasını istediğiniz çizgi tipini listeden bu şekilde aratarak bulabilirsiniz. Örneğin klavyeden içinde herhangi birine tıkladıktan sonra klavyeden G harfine basıyorum ve bu çizgi tipimin gaz line olmasını istiyorum. Okeyledim. Listeme getirdiğim için tekrar gaz line'ı listeden tekrar seçiyorum ve tekrar okeyliyorum. Artık çizginin çizgi tipi bölümünde continuous yerine gaz line yazmakta. Dairemizle ilgili bir çizgi değişikliği yapalım. Yine continuous'una basıyoruz. Load düğmesiyle çizgi tiplerimizi çağırıyoruz ve buradan da istediğimiz herhangi bir çizgi tipini beğeniyoruz. Seçtikten sonra OK düğmesine basıyorum ve tekrar listeden onaylayarak tekrar seçiyorum. Dikdörtgenimiz için Load bölümünden içinde bir tanesine tıklatıp klavyeden zigzagın Z harfine basıyorum. Çizgi tipimin bu şekilde olmasını istiyorum. OK dedikten sonra tekrar zigzagı seçip tekrar OK diyorum. Çokgenimizi farklı bir çizgi tipi yapalım. Siz tabii ki farklı çizgilerde kullanabilirsiniz. Ben normal noktalardan oluşmasını istediğim için birkaç kere D harfine basarak dot'u buldum. OK diyorum ve tekrar listemden seçiyorum. Yay için Continuous'tan Load düğmesiyle şöyle en üstteki kesikli çizgiden yapalım. OK diyorum ve listemden tekrar seçiyorum. Normalde seçip seçmediğinizi buradaki yazılardan, başlıklardan da anlayabilirsiniz. Sırada Line Weight bölümü var. Line Weight çizgilerimize kalınlık vermek için kullandığımız bölüm. Çizgilerimizin kalınlığını default yazısının üzerine basarak karşımıza çıkan ekrandan değiştirebiliriz. Diyelim ki bu çizgimizin kalınlığı 0.20 olsun. Sırasıyla diğerlerini de değiştirelim. 0.30. Bir sonrakini yine mouse tekerini çevirerek kaydırabilirim. 40 olsun. Bir sonrakini 50 yapmaya karar verdim. Ve bir diğerini de 0.60'a ayarlayıp okeyliyorum. Şimdilik bu ekranda farklı bir değişiklik yapmayı düşünmediğim için, pencerede de dikkat ederseniz OK diye bir düğme bulunmadığı için çarpısından kapatarak penceremi kapatıyorum. Veya yine Layer Properties düğmesine basarak da
penceremizi aynı şekilde kapatabiliriz. Yapmış olduğunuz bütün layer'lar yukarıdaki 0 bölümünde az önce göremediğimiz fakat şimdi yaptığınız bütün layer'ları görebildiğiniz bir listeniz var. İlk olarak çizgi layer'ının üzerine tıklatarak aktif hale getirelim ve daha sonra line komutu ile ekranımıza uzunluğu 200 olan bir çizgi çekelim. Biraz yakınlaşırsak yapmış olduğumuz çizgi tipini görebildiğinizi fark edeceksiniz. Yeniden farklı bir layer seçiyorum. Sıradaki çokgeni kullanalım. Çokgen komutu dikdörtgen komutunun hemen yanında yer almakta. Poligon. Poligon komutuna girdikten sonra komut satırını takip edebilirsiniz. Kaç kenarlı olmasını istediğinizi soruyor. Dikkat ederseniz number diye sormuş. Ben bir beşgen çizmek istediğim için 5 yazıyorum ve enter'a basıyorum. Sonraki soru center of polygon. Poligonun merkezi neresi olsun? Rastgele bir noktaya tıklatalım. Çıkan seçeneklerden herhangi bir tanesini şimdilik seçelim. Elinizi tanıttığınız zaman aslında çokgenin oluştuğunu göreceksiniz. Bize sorulan diğer soru ise radius yani yarıçap. 50 yazıp enter'a basarsanız aslında oldu ama o kadar silik bir şekilde oldu ki bilmiyorum görebiliyor musunuz? Rengimi ben buradan değiştireyim. Çokgenin renk kutucuğuna tıklatarak bu ekrandan renk değişikliği yapabilirim. Sizin için şöyle açık bir renk seçiyorum. Ve ekrandaki değişikliği görebildiğinizi umuyorum. Listeden daire layer'ına geçelim ve bir daire yani bir circle çizelim. Dairemizi merkez noktasını belirledikten sonra yarıçapını 50 olarak ayarlayalım. Çok karışık gibi görünen bir şekil ama normalde yalnızca çizgi tipiyle böyle bir şekli elde edebildik. Yeni katmanımız dikdörtgen olsun. Dikdörtgenimizi rectangle komutumuzla çizeceğiz. Herhangi bir köşe noktası belirledikten sonra elinizi tanıttığınızda istediğiniz çizgi tipinde dikdörtgenin oluştuğunu görebilirsiniz. Ölçü vermek için aşağıdan Dimension seçeneğine giriyorum. Önce X mesafesini sonra da Y mesafesini yazmam gerekiyor. 150'yi X mesafesi için kullanıyorum. Enter ve 120 diyorum. Enter diyorum. Elinizi tanıtarak ilk tıklattığınız noktanın etrafında dönmesini sağlayabilirsiniz. Sabitleyerek dikdörtgenimizi uygun bir şekilde yerleştirelim. Listemizi açıyoruz. Yeni çizmek istediğimiz layer'ımız yay. Arc komutuyla rastgele 3 noktaya tıklatarak bir yay elde edebilirsiniz. Böylece her bir çizgi tipini gösteren layer'larımızla çalışmış olduk. Fakat ekranda baktığımız zaman çizgilerin kalınlıklarını şu an için göremiyoruz. Çizgi kalınlıklarını farklı vermiş olmamıza rağmen şu anda ekranda gözükmemekte. Aslında çıktı aldığımız zaman bütün çizgi kalınlıkları verildiği şekilde çıkacak. Peki ekranda da çizgi kalınlıklarını görmek istersek ne yapmamız gerekiyor? Aşağıda AutoCAD'in bize sunduğu yardımcı düğmelerimiz var. Bu yardımcı düğmelerimiz artık o kadar çok çoğaldı ki yeni versiyon AutoCAD'lerde siz bu düğmelerden hangisini isteyip istemediğinize karar verebiliyorsunuz. Bunun için en sondaki Customization bölümüne tıklatarak aşağıda yer almasını istediğiniz yardımcı düğmenizi belirleyebiliyorsunuz. Ben listeden çizgi kalınlıklarını görmek istediğim için Line Weight düğmesinin aşağıya gelmesini istiyorum. İşaretlediğim zaman aşağıda bir tane düğmenin geldiğini, işaretsiz yaptığım zaman da aynı düğmenin gittiğini görebilirsiniz. İşaretleyerek Line Weight düğmesini getirdim. Tekrar Customization'a basarak da kapatabilirim bu listeyi. Ve Line Weight düğmesini aktif hale getirerek ekrandaki çizgi kalınlıklarını görebilmeyi sağladım. Artık çizgilerin birbirlerinden farklı kalınlıkta olduklarını ekranda görebiliyorum. Tekrar aynı düğmeye basarak çizgi kalınlıklarını ekranda görmek istemediğimi belirtebilirim. Fakat yazıcıdan yine çizgileriniz istediğiniz kalınlıkta çıkabilecektir. Layer'ların bir diğer özelliği gizlenebilmesi ya da korunma altına alınabilmesidir.
layer'lar için özellikler kenarlarında yer almakta. Aynı şekilde Layer Properties penceresine bastığımız zaman yine buradaki özelliklerin de bu bölümde olduğunu görebilirsiniz. Biz listeden ulaşabildiğimiz için listeden bu işi yapabiliriz. Örneğin daire ve dikdörtgenin ekranda gizli kalmasını istiyoruz. Daire ve dikdörtgenin ampullerini söndürdüğünüz zaman ekranda bakın dairenin kaybolduğunu göreceksiniz. Aynı şekilde dikdörtgenin ampulünü söndürerek de dikdörtgenin gizlendiğini göreceksiniz. Ekranımıza tıklattığımız zaman şu anda ampulü sönük olanların gizlendiğini fark etmiş olmalısınız. Klavyede kontrol tuşu ile birlikte A harfine basarsak tamamını seçeriz. Klavyeden Delete veya yukarıdan Erase komutuna tıklatarak da ekrandaki her şeyin silinmesini sağlayabiliriz. Diyelim ki ampulleri sönük olanları açtığımızda acaba gerçekte gizlenmiş olanlar da silindi mi? Üzerlerine basıp açtığım zaman dikkat ettiyseniz ekranda onlar da geri gelmedi. Yani ampulü kapalı olmuş olmasına rağmen işleme dahil oldular. İşlemlerimizi geri almak için yukarıdaki undo düğmesini veya klavyeden Ctrl Z ikilisini kullanabilirsiniz. Hepsini geri getirecek şekilde geri aldım. Ampulün yanında bir diğer kullanılan özellik ise Freeze bölümü, yani güneş. Ben yine dairemi ve yayımı bu sefer kilitlemek istiyorum. Dairenin üzerine tıklattığım zaman dikkat ettiyseniz burası donduğunu gösterecek şekilde bir kar tanesine dönüştü ve yine dairem ekranımdan kayboldu, yani gizlendi. Yayın üzerine bastığım zaman ise bana bunun gizlenemeyeceğini, dondurulamayacağını belirtiyor. Çünkü diyor şu an bu katmanda, bu layer'da çalışıyorsun. Biz bu layer'ı gizlemek istiyorsak farklı bir layer'ı aktif hale getirerek gizleyebiliriz. Listeden herhangi farklı bir layer'ımızı seçelim. Daha sonra da gizlemek istediğimiz layer'ımızı buradan kapatalım. Artık istediğimiz şekilde her iki layer'ı da gizlemiş olduk. Klavyeden az önce yaptığınız gibi kontrol ile birlikte A harfine basıyorum. Her şeyi seçiyorum. Sonra silgi komutuyla siliyorum. Bakalım listeden güneşlerimizi açtığımızda, yani unfreeze yaptığımızda istediklerimiz geri gelecek mi? Demek ki şöyle bir kural var AutoCAD'de. Ampul ile de kapatsanız layer'larınızı gizleniyor. Güneş ile de kapatsanız layer'larınız gizleniyor. Fakat güneş ile kapatırsanız aynı zamanda koruma altına alınıyor. Yaptığınız işlemlerden etkilenmiyor. İşlemlerimizi geri alarak tekrar bütün çizdiklerimizi geri getirelim. Ve daha sonra üçüncü seçenek kilidi kullanalım. Dairenin kilidini işaretlediğim zaman dairenin renginin biraz solduğunu görebilirsiniz. Fakat hala ekranda gözükmekte. Dikdörtgenin kilidini kapattığım zaman aynı şekilde dikdörtgenin de biraz renginin solduğunu görebilirsiniz. Fakat aynı şekilde ekranımda. Ekranımıza tıklattığımız zaman ve kilitlediğimiz objelerin üzerinde beklediğimiz zaman bir kilit resmi sizi uyarır. Bu kilit resminin anlamı hiçbir şekilde taşınmaz, silinmez, değiştirilmez şekilde kilitlenmiş anlamındadır. Örneğin dairemi seçiyorum. Yukarıdan silmek istediğim için Erase komutuna tıklatıyorum. Fakat dikkat ettiyseniz hiçbir şekilde bu komuttan işlem görmedi. Demek ki kilit komutu diğerlerinden farklı olarak ekranda gizlenmekle ilgili bir değişiklik yapmıyor. Yalnızca yapılanları koruma amaçlı bir görev üstleniyor. Kilitlerini açalım ve artık işlemlerden etkilenebilir hale geldiğini biraz renklerinin netleşmesinden de anlayabilirsiniz. Biz çizmiş olduğumuz layer'ları farklı bir katmana, farklı bir layer'a dönüştürmek istersek, örneğin dairede çizmiş olduğumuz bu şeklimi farklı bir layer'da çizilmiş olması gerekiyordu. Normalde nasıl Word'de yazıyı önce seçip sonra yukarıdan değişiklik yapıyorsak, çizilmiş bir şekli de değiştirmek için önce seçmeniz gerekir.
Şeklimi seçiyorum ve daha sonra katman listesinden hangi layer'a dönüştürmek istiyorsam onu seçiyorum. Örneğin çizgiye. Bu mavi noktacıklar, ki biz bunlara grip diyoruz, bunlardan kurtulmak için klavyeden ESC tuşuna Escape'e basabilirsiniz. Tekrar aynı şekilde birden fazla objeyi de seçerek değiştirebilirsiniz. Aynı anda birden fazla objemizi seçelim. Yine layer listesinden bunların herhangi farklı bir layer'a dönüşmelerini sağlayalım ve ESC ile seçimi temizleyelim. Şimdi öğreneceğimiz bir diğer komut, özellikleri birbirlerine aktarmayı sağlayan komut. Bu komut, yazı özellikleri, çizgi tipi özelliklerini aktarabildiği gibi layer özelliklerini de aktarabiliyor. Yukarıda Match Properties isimli komut, klavyeden ilk iki harfini yazarak da giriş yapabilirsiniz veya buradan üzerine tıklatarak da giriş yapabilirsiniz. Sizden örnek çizgi tipi, çizgi yazı tipi ya da layer'ınızın seçilmesini ister. Şeklimi, örneğimi seçiyorum. Bu katmanın farklı diğerlerine uygulanmasını istediğim için uygulanmasını istediğim diğer şekillerimin üzerine tıklatıyorum. Bu şekilde Match Properties ile örneğinizi farklı şekillere uygulayabilirsiniz. Böylece ekranda çizdiğimiz bütün hepsi dikdörtgen layer'ına geçmiş oldu. Escape ile komuttan çıkıyorum. Herhangi bir şeklimi seçtiğim zaman layer'ımın yukarıda dikdörtgen olduğunu görebiliyorum. Yine aynı şekilde istediğim herhangi farklı bir layer'a dönüştürebiliyorum. Dilerim bu ders sizler için faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.